سوا التيران وين سياكاكال خمناس لي زاناليز نسعى السيمان بلون نسعى البلاط نسعى البلاطرو بلاطر فوالا الور الا وقشيشه كاين الحسين يزمر الحسين يزمر واكي الحسين يزمر غديني ومن بعد هذو غالا الجيولوجين واكي ويثيلان ثقار درارنا وكي مقل كاين ديالو فانا كاين كلها يدي تيلينا على الجهه هاكي عندي تقابلن يتمثل ليطا ديال لي فوري ومن بعد الا اين الا المجفينا كاينه الا ذا الا ديجا ثاني مازال لينا تجور مازال ذاك يمين كل وقت داسنا نخمن افيك بليزير ورتفنا وقارنا الصعوبه باغ اكزومبل ولاش الصعوبه مثلا يعني كنا تسمع ودنا قرار ونجمينا شادنين كنا وهربي كان اتشعشع كنقارن انت دات هذا ما كان فاش كنت هذيك نخدم دايور نوساد نخمس لابيست لا ايوا دا بيلدوزير خدم على لابيست اللي مدينا ناك نوساد نخمس لابيست نخدم انا كشاعر دينا المقرب تاع جيفا يساد ميم الديريكتور دو كابيني كذا عدان دال مدينا ولا نفريد ومن بعد عرض ندارو مني مالوروزمون تنجح على واقيلا انا صافي لونطون ملي جي انتوندو بلي سي لي مونتان هذوما سي دي مونتان دو جيبس دونك سي لو سي اس او 4 درك هذا السي اس او 4 تاعي يلقى اسخن من لي زاناليز يقدر يصلح pour la fabrication du plâtre comme il peut aussi يصلح الحوايج واحد اخرين beaucoup c'est-à-dire الحوايج النظام qu'on peut extraire à partir de la formule du CASO4 pour par exemple dans le cadre de pharmaceutique etc. il y a c'est-à-dire c'est des montagnes de gypse donc mais la première utilisation c'est surtout le plâtre. C'est surtout pour la fabrication du plâtre. Depuis que j'étais jeune, je suis un citoyen d'Ahnif, j'entendais parler qu'il y a ici des montagnes de gypse. C'est très, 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 très bénéfique. On a des investisseurs, des gens qui veulent venir s'installer, faire ici une exploitation de gypse. Ça va permettre la résorption le chômage et les jeunes etc. C'est pour trouver des postes de travail, du boulot. Et en même temps, ça va servir pour le pays, pour le problème le plâtre qui manque un peu partout. Donc c'est vraiment aberrant de constater toute une montagne qui est restée vierge à ce jour. تيدوك سعداوي صلاح اكو حنيف تيدوك سعداوي صلاح هو كاين البريزيدون دي اسوسياسيون نتا يتسالن ميد نزورك كنت درتني نتملاح ثني غاك ليتود ندميت نطون شارج الور دوا كاع في الهضره هذا وندي فك اول ام كيف نعاون دينا ام كنخدم يعني يوض له الدوسي يعطيك الصحه سيدي الرئيس. أولا je me présente عالم قاسي le président de l'association des amis de صالح سعداوي. ثم زورت انت مزوره غادي ثم ميرتم قرانتي وسلواي نتغيوان تنحنيف نكوني on a proposé au nom de cette association un projet au ministère de la pêche dernièrement. à chaque fois que مرد نروح البلديه في بورا الدينت il a été toujours à côté de l'association. Il fait un transport, il nous a facilité la tâche. Nous avons fait une commission nationale de la pêche pour recevoir un projet dans le cadre de l'aquaculture. Alhamdoulilah, on est arrivé le 21 février Niadan. Tout ça d'une commission de la pêche. On s'est déplacé sur le site. Et à le site, il remplit toutes les conditions. Il est favorable pour recevoir une retenue collinaire. Nous, toujours, nous proposons la prise en charge de l'étude. Allah يبارك avec le bureau d'études Filali. Et pour votre information, l'étude est ficelée. Semaine قاعدين on l'a déposé avec les services techniques de la commune de l'hydraulique. أزدينا ثان مرتني ثم قرانتي يعطيه الصحة.
دروك كان ماشي دار شكرا في شكرا ميكلاز ذاتي. On a essayé de travailler avec les ex-APC Addan. Vraiment, il n'y a que la hayata liman tunadi. Depuis sa présence de la commune, à chaque fois qu'on vient, les portes ouvertes, il y a des saha. D'ailleurs, quand il va à Dinir, وغادر كان un petit point في حديث العصر, c'est la deuxième unité de l'exploitation d'Égypte justement. On a mis des mains et des pieds. Alhamdoulilah, la première unité est installée à Djiva, à niveau الحالي malgré des problèmes normalement, le climat il est favorable avec les ex-APC Addan, à installer des حنيف. اسمي le terrain n'est pas favorable, même à Djiva ذات مثلا نسعى même راش نتدار في النظام اللحن اي لا كاين ثلماس. Je représente cette association, déjà c'est un honneur pour toute la région. Je vais donner à Ken la deuxième unité qui est sur le char la jeunesse Nahnif. Le gisement, il est opérationnel pour votre information. Et l'exploitation, il a ce terrain, il a un pour un investissement, l'assiette il remplit toutes les conditions. L'électricité là, le gaz de ville est là. Inch'Allah, si on arrive à décrocher ce projet, le terrain qui forestier. Alors, خمنا transfert في كانت دي لا كومين. اما سي الجهه كي ان هكتار سي الجهه كي ان هكتار ولكن نخدم الشوا التيران ديجا سيرفيس كونسيرني يديو سنه هذاك خمنا ان بي في شوا التيران فكان نخيط بور ان سونتر سبورتيف باسكو الجهه كي تخص وساينا راه ستاد وساينا راه لور ذاك يسد الميليو غير تدارت كاع انا تعمر تدارت كاع زرو مزيان يلهاو كي نكوني ثورا نون سكريدكس ان سونتر سبورتيف مي بالك ربما 2013 راه تفكن خاطر سكواسا راه دارها مي التيران دايلا البلديه 2 هكتار ماشي الكوتي سي ثما لا دروات سي ثما لا غوش تفكاتي ديال البلديه ونديرو غدا نيوت الحاجه ثاكي ادراراكي ونبروبوزي زرواز كزاو نكوني الجهه كي ام لي جيزموني البلاطري دنوفا كازرو مزياف الور ثد ازرواكي خدم ابيبري واحد 15 20 كيلومتر ساعه ونا دوموندي توجور لي انفستيسور باش هذيك الشمال ما كنت سوالي ما فريدي لا كلشي لا ان شاء الله تسموز كثنا داسم